Umalliqkuna, yachachiqkuna, tayta mamakuna, yachaq masiykuna, allin p'unchay kachun. Sutiymi Elsa Melanie Laricotaka, noqa hamushani 7547 Manco Cápac yachay wasimanta. Hinan huk harawita qhipuykamushani, chaymin ahinata nin, Perú suyu sunquyukupi kanki, kay 200 Huntasqayki watapi ancha sumaqta kusikuyku, kalan wawaykikuna, kay pachamamayki patapi imaymana kawsayniykikuna sumaqtaraq hillarin, chayrayku anchata munakuyki, manan imatapis sasachanichu, chayrayku Manan hayk'aqpis tatinichu, hinataraq sunquyqa pasaqtaraq patatan, p'unchawmanta p'unchaw qhawarisqa munasqa Perú suyullay. Sichus allin kawsayta munanki, noqa hina Llaki kusisqa chayta noqa kawsayta kawsay, ama llank'aywan kapichikuychu. Ñoqata chaninchaway yaw, patataqniyta uyariy. Mana mana hayk'aqpis qonqasaykichu, sonqoy ukhullapipuni tiyanki, munasqa Perú suyullay. Kawsachun Perú suyunchis allipuni.